Jadi, ketika ada perbedaan, perbedaan itu saling melengkapi antara yang satu dengan yang lain. Itulah kehidupan yang seharusnya kita jalani. Jadi, ketika ta' padâ bânnè moso, justru ta' padâ nèka masamporna kaulâ bân ajunan. Bagaikan pelangi-pelangi di atas sana. Bagaimana dia sempurna? Karena warnanya tidak beda, tapi disatukan dalam satu kesatuan, sehingga akan tampak kesempurnaan di pandangan mata. Dâ'iyâ. Nah, ta' osa akar-katokar. Paham, paham, ghi? Mon bâdâ rèng andi' masalah bânnè èlep-cellep pas èkoca', "Iyâ, kèng teppa' ka kakè sabbhâr, Ka'. Mon teppa' ka engko' padâ tapokè pasar," gitu. Bâdâ, bâdâ sè dâ'. Nah, jiyâ. Ajâ nyamana ghi' lo' matè la dhâddhi jhârângkong kaadâ', jiyâ. Ajâ nyamana yamsyi bin namimah. Dung-addung. Jhân èpajhubâ'. Dhâddhi orèng andi' masalah bânnè jhân ècellepi sajân. Iyâ kèng kakè, Lè'. Adhu, mon engko', Lè', apa-napa polè pas sampè' dâ' iyâ, Lè'. Ghân cat-catan bi' ko' bhântèngngaghi bân PHP. Lè', ta' ollè dâ' iyâ, Bu. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' sossa kabâlâ, iyâ dinah pasabbhâr, Lè'. Jhâ' la rèng lakè' ta' la biyasa abinè duwâ', abinè tello'. Engko'. Ajiyâ jhâ' mon èbâlâi pahahu-hahu kakè, yu. Dhâddhi, ada-ada. La molèya kaadâ' kakè, yu. Ma' dâ' iyâ ka engko'. Dhâddhi lep-cellep bi' rowa, sabbhâr, Lè'. Kakè jiyâ budiyân apajungan emmas, yâ, sèndhâ. Engko' kèng polana tang lakè matè, Lè'. Jhâ' odi'â bi' ko' la soro adibinè, Lè'. Dâ' iyâ rowa, yu. Iyâ, jhâ' lakèna matè, mè' ta' ngoca' dâ' iyâ. Adhu, mon sè odi' mè' rèng dinna', jhâ' makè tang binè ta' èdhi' èberri'i kètab. Binè ghulâ ta' èdhi', mè' binèna sampèyan. Ambi ghulâ patabâri, pajung emmas, Lè', apa jhâuna dâun jhâtè, ko'. Jhâ' ko' pang ko' cermet, rèya. Ta' èdhi' lo' bisa. Apa jhâuna dâun jhâtè. Bi' ghulâ kabâlâ, jhâ' la dâun jhâtè bân emmas ghu ta' laèn, Lè'. Enjâ' dinah bân polè sowarghâ ghu kèra ojhân makè ta' apajungan, ta' apa-apa, èkowa ka ghulâ. Yâ, adâ' ta' tao sè ngoca'a polè, ghulâ. Apa? Abang ghi ghulâ nèka sè apidato mon kalowar, jhâ' mon è roma ta' èkèdingngaghi apidato. Adâ' ta' èdhi'. Mon kanto-kanto ghâ ngonjhâng, ghâ hadir kabbhi, è roma jhâ' ta' èding-kèdingngaghi, makè bâlâ pajung emmas enjâ' la torot dinah. Mon terrossaghi pèro jhâ' ènger ko'. Ambu ka jhâ' ènger kaè ko'. Ta' mandhi. Padahal la gratis è roma. Allah, jhâ' ta' gratis bhâi dinna'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika 'athaan hisaba. Shadaqallahul 'adzim. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Sanusi Zayyadi, Kiai Haji Ahmad Zuhdi Rafi'i, Kiai Haji Ikhwan Effendi Ismail, Kiai Haji Fathur Rasi, Kiai Haji Nawawi, Kyai Haji Nurul Huda Zubair, Kyai Nur Salam, Kyai Amiruddin, tor ta' kalèp ajunan Kyai Mashudi selaku pangondhâng, bân sadhâjâ para kyai, para ghuru, nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan sadhâjâ sacara rinci karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon Pa' Kalèbun Paterrongan, sè kasempatan mangkèn beliau juga hadir di tengah-tengah kita. Dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Panitia penyelenggara dari haul pemakaman Morrompeng, baik dari jajaran pemuda atau dari para seppo binè' seppo sè nyeppowè acara mangkèn, bân sadhâjâ sè hadir, lakè' otabâ binè', ibu-ibu muslimat, dâ' ka sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn, dengan meninggalkan kegiatan kesibukan è dâlemma bâng-sèbâng, kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir bisa hadir dâ' ka'dinto tempat para rabu. Moghâ-moghâ lèngghi bân hadirra kaulâ ajunan sa'at samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan sareng Allah kèng èpèlè èpadhâddhiyâ orèng salamet dhunnya akhèrat. Apa-napa sabâb? Entar dâ' ka tempat bhâghus otabâ ajhâuwi dâri kalakowan ma'siyat, ka'dinto morni kèng ètolongè otabâ paparèng dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb? Sè bisa hadir samangkèn ka'dinto bânnè kèng marghâ alasan nganggur. Bânnya' sè andi' kasibu'ân èdina'aghi bisa entar. Sè nganggur, sè ta' andi' lako mangkèn bâdâ sè pang-tapangan è bengkona maèn HP. Ajunan sè bisa dâpa', sè bisa hadir nèka bânnè marghâ alasan polana semma' di makam, bânnè. Sè jhâu bânnya' sè dâpa', sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla'. Ma' bisa entar para rabu. Sèttong, ajunan sè entar nèka kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Amin. Dhâddhi mornè kèng èpèlè Allah. Mangkana jawaban adzan ka'dinto ketika hayya 'alas shalah nèka jawabanna lo' padâ. Coba tèngalè adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sanèka jawabanna. Asyhadu an la ilaha illallah. Manyangku asar bisa lontar di sini. Nèka jawabanna asyhadu an la ilaha illallah. Tapi ketika hayya 'alas shalah, nèka bânnè èjawab hayya 'alas shalah, tapè la haula wala quwwata illa. Ma' laèn kadhibi' hayya 'alas shalah. Karna hayya 'alas shalah nèka ngajhâk abhâjâng. Hayya 'alas shalah. Artèna sanèka, torè sè abhâjângnga. Mangkana jawabanna, la haula. Tadâ' kakowadhân untuk alako to'at abhâjâng nè. Wala quwwata, tadâ' kakowadhân atinggal kama'siyadhân, illa billah, kecuali ètolongè bi' Allah. Dhâddhi ketika èajhâk, "Mayu sè abhâjângnga," mayu kèng, tapè kan tadâ' kakowadhân untuk to'at, bân tadâ' kakowadhân alako ajhâuwi ma'siyat kecuali ètolongè Allah. Dhâddhi bânnè èjawab hayya 'alas shalah. "Hayya 'alas shalah." Torè sè abhâjângnga. Jawab sampèyan, "Hayya 'alas shalah." Mayu sè abhâjângnga. Berarti adâ' abhâjâng ngajhâk kabbhi nèka. Padâ bi' sholawat. Sholawat biyasana kan bâdâ. Sèng bâdâ acara sholawatan di attas pas bâdâ sè adhâbu sanèka, "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Nah, tapah shallu 'alaihi jawabanna. Nèka mon shallu 'alaihi nèka tadâ' sè maca sholawat, sè è attas ngajhâk, sè è bâbâ ngajhâk kèya. Shallu, maca'a sampèyan kabbhi. Maca'a sholawat 'alan Nabi Muhammad, dâ' ka Nabi Muhammad. Èjâwâb dâri bâbâ, "Shollu alaih." Iyâ, kakè la maca sholawat ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi nèka è attas ngajhâk, è bâbâ ngajhâk, mon pas è attas ngajhâk, è bâbâ padâ ngajhâk, padâ rabu, abit sè dhâddhiyâ. Maksodda sè dhâddhiyâ. Mon karo padâ ngajhâk. Ca'na sè attas, mayu. Ca'na sè bâbâ, mayu. Apa tangkè? Loh, kalau ingin berhasil itu tidak butuh kata-kata, tapi butuh kerja. Makè ngajhâk mon ta' alako, dinah makè ta' ca'-ngoca' kor langsung. Maksod ta' langsung maca sholawat. Nè'-kènè' aghellâ' kakè. Kala nyarè bung-palembungan kalowar, bu kala. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, entar dâ' ka kobhurân ka'dinto termaso' parkara sè èollèyaghi è dhâlem syariat. Dhimèn Nabi Muhammad ka'dinto alarang entar ka kobhurân. Dhâddhi, ketika Nabi Muhammad ka'dinto awal-awal menyebarkan Islam, sahabat nèka bi' Kanjeng Nabi ta' èparèngaghi entar dâ' ka kobhurân, ta' ollè. Apa napa sebab? Karena ditakutkan nanti menimbulkan hal-hal yang berpotensi tidak sesuai dengan akidah yang diajarkan oleh Baginda Rasul. Tako' kayakinanna pas ta' padâ. Tako' akhèrra ka kobhurân nèka bânnè mènta'aghi salamet, tapè mènta salamet ka orèng sè matè. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi ta' èbâghi. Tapè saamponna Islam nèka ampon menyebar, akidana sahabat nèka ampon sekken, Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur, ala fazuruha." Sèngko' lambâ' alarang ka kakè entar ka kobhurân, ala fazuruha, satèya entar ka kobhurân. Cè'èpon santrè sè ngajhi usul para rabu, mon bâdâ amar salastarèna nahi, mon bâdâ pakon salastarèna èlarang, nèka nonjhu'aghi kalakowan nèka ollè. Jelas? Dhâddhi ka kobhurân nèka ollè. Anabi Kanjeng Nabi mè' èpakon, "Fa innaha tudzakkirukumul akhirah." Mè' èpakon entar ka kobhurân, karna kalabân entar ka kobhurân ka'dinto maènga' ka ghulâ bân sampèyan, jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal matè. Mon karo èkandhâi matè, Ka', tapè bâdâ è masjid, ampo ta' nyetrum ka atè. Kèng mon dâpa' ka kanto makè ta' kandhâ matè ghân ngatèla' thok-pathok, sampèyan kan mèkkèr sanèka, "Ya Allah, ta' è dinna' tang kennengngan ghu'-lagghu', dâ' iyâ, Bu'." Mangkana sampèyan sambi nèngalè engko' apa è lao', apa è bundhâjâ ghu'-lagghu', dâ' iyâ. Kèng jhâ' noraè ghâllu tako' bâdâ tatangghâ sè aghârân bâghi kaadâ'. Eh, abâ' kan èngghi. Mon sampèyan ghu' kèra burung dhi' kanto nèka. Mon dâ-padâ kèng ngangghuy hokom akal, mon Kholil Yasin ta' kèra kobhurraghi dinna'. Yâ tao mè' abinè polè ro' dinna'an pas. Hah? Bânnya' janda? Saomor-omor bâru' mangkèn ka pangajiânna berkat janda ghulâ. Enjâ' dâpa' ka roma binè'-binè' panèka la ka mobil èbhântèngngaghi marèna berkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana ma' parlo ka kobhurân, ma'lè ghulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, tudzakkirukumul akhirah. Kalabân ka'kanto, pas aromasa. Ghulâ bân ajunan mangkèn, roma ro kan rassana ta' lem-marè, Ka'. La marè ghulâng, korang keramikka. Marè keramik, korang pavingnga. Paving marè, korang paghâr alassa. Romana pernah orèngnga ngallè dâ' enna'. Dhâddhi empèyan pan ngatèla' rè, "Ya Allah, è dinna' tang roma sè abit, è dinna' tang kennengngan." Samangkèn sè cè' bâbeccè' sè ghântheng, kan? Èngghi. Kapan ghântheng èdina'aghi ngallè ka'kanto orèngnga. Ternyata ghulâ bân sampèyan sè èkabhuto coma satengnga kalè 2 meter para rabu. Tapè èngghi ontongnga mon è Madhurâ nèka lo' padâ bân è Jhâbâ. È Sorbhâjâ 3 juta nga' nèka. 3 juta Sorbhâjâ. Bâh, mon è Morompong arè kor la ghellem matè, ya. Bâtanggi, kanto majâr kobhurân. Hah? Gratis kok. Mangkana sè adaptar apa èngghi gratis. Bâh, budiyân mon sella' bisa saja majâr makè Madhurâ nèka. Abâ' tanggi. È Sorbhâjâ nèka kala' nangghing majâr ta' kèng polana tempat la sella'. Makè Madhurâ mon sella' budiyân majâr. Mangkana pon ghi' gratis, la dhuli ngalè. La sambi apessenan dâ' iyâ ka tatangghâna ro. Engko' sambi cekkel, Lè', mon lem Jum'at dâ' iyâ. Bângkè mon è Jhâbâ nèka para rabu, kala' bân Madhurâ laèn gara-gara penduduk padat. Padâna bi' nèka nè, lè. Mon è Morompeng, mon è Paterrongan nèka kan orèng ghi' bâdâ sè ngangghuy abângon toko è pertigaan, ta' bhâghus. Arapa? Tatompo. Bâdâ sè nèka kan, ghi? Bâdâ tojjhin, bâdâ sè ngoca' tojjhu' satè, bâdâ sè ngoca' tatompo. Dhâddhi, mon pas bâdâ pertigaan, pas èbângonè toko otabâ roma, nèka ta' bhâghus. Arapa? Jhâlânna sètan. Iyâ, mon è kanto jhâ' rèng tana ghi' lega bisa agèsèr ngallè. Mon è Sorbhâjâ, tatompo, adâ' jhâlânna sètan. Makè sètanna ta' nemmo lan-jhâlân mon è Sorbhâjâ. Apa ta' ènggi? Dimma mon Sorbhâjâ, pas bâdâ, mon pertigaan jhâ' bângon toko, abo, mon bângon toko nyarè pertigaan, mènta rammè. Mon è kanto tatompo, iyâ tatompo jhâlân sètan, tana ghi' lowas, agèrsèt ka tèmoran. È Sorbhâjâ lèrsèt adâ' emma. Adâ' makè sètan ta' nemmo lan-jhâlân mon è Sorbhâjâ. Ènggi, bân polè sampèyan jhâ' ampora noraè nga' nèka, Ka'. Orèng mon noraè nèka para rabu, mon noraè nèka, bi' Allah bhâkal èberri' ta' bhâghus ongghu. Anèng Madhurâ sadhâjâ sè ètoraè. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar, èko bâdâ? Bâdâ sè bâdâ, yâ? Arapa mon matè'è olar, yu? Ghulâ 2016 nèka binè ghulâ tempona maberrâ'. Ghulâ kol 9 malem arèngkessan dâpor. È dâpor nè pan mokka' lumari para rabu, ghu ta' pas bâdâ olar kabher. Nè'-kènè'. Kabher, kabher manè' ca'èpon rèng compo' nèka olar kabher. Ghulâ nyarè kaju kalowar, jhâ' la sèng malem, apa teppok bân tatangghâ. Apa lè sarè? Nyarè kaju. Ghâbây napa? Matè olar è dâpor bâdâ olar. Pas nyoca' tatangghâ, "Eh, la, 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 jhâ' patè'è olarra. Polana binèna kakè ngandung." Mon rèng binè', mon binèna ngandung, jhâ' lakèna ta' ollè matè'è olar. Èjâwâb bi' ghulâ, "Iyâ, jhâ' patè'è olarra. Ma' lèngko' sè èpatè'è bi' olarra, jhâ'." Rèken tang binè' èpajhândhâ' bi' na'-kana' rèya. Apa kèng èghântèya bi' sè ngoca' ngara? Bâji' ghulâ. Tang ana' palè bâjâ tèma kaadâ'. Hèro jhâ' patè, la, la jhâ' patè polana binè' ngandung. Iyâ ghulâ mon èsoro nyarè ka olar kalowar, ta' nyarè alako napa-napa polè binè ngandung. Makè ta' ngandung mon kèng nyarè olar ta' nyarè alako ghulâ lo' nyarè, yâ. Kèng makè binè dhung ngandung, mon olarra maso' ka roma, adâ' saporana, Ka', ènggi. Apa jhâ' nèka sala sèng malem, ma' ghulâ toman enga' ka dhâbuna rèngkona, ca'èpon rèngkona, tandhâna olar mandhi, tandhâna olar sè bahaya nèka duwâ', sèttong ajhâlân malem. Olar nèka mon ta' mandhi, jhâlânna karo sèyang. Olar kandilis. Karo sèyang. Olar aèng. Nèka coma sèyang. Olar sabâ. Mon malem ta' ajhâlân, Ka'. Olar sè ta', mon sè nyolpè' ta' mandhi nèka karo sèyang sè ajhâlân. Olar bârâsso nyarè tèkos sèyang. Enten ongghuwân, mon bâgiyân sè jhâlân malem nèka, nèka èropatè'è nèka olar bahaya. Merdung. Sè nomer duwâ' ca'èpon rèngkona tandhâna olar mandhi nèka cèthagghâ pèppè'. Ta' parcajâ sampèyan. Coba, coba. Olar kabher, pèppè' napa bungkol cèthagghâ? Pèppè'. Olar kobra, pèppè' napa bungkol? Pèppè'. Lajing, pèppè' napa bungkol? Sadhâjâ sè cèthagghâ pèppè' nèka olar mandhi, olar bahaya. Nèka kodhu tè-ngatè. La, kèng mon olar sè cèthagghâ bungkol juwâ, Bu'. Coba adâ' ghellâ', coba ho, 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 sampèyan. Mon sè bungkol lo' bahaya, iyâ la makè tegghu' cèthagghâ lo' pa-apa. Bâh, olar, bâh, ta' parcajâ. Ongghuwân nèka ongghuwân. Arapa ko' bhibbhi' jâ? Hah? Bârâ tabu'. Èpanyolpè' dâ' emmanna ma' tèghâ bârâ kabu'-tabu' apa, Bu'? Lha sè èpèkkèr sampèyan jâ apa sih? Oh, budhu ongghu muslimat. Bayangkan, abâ' olar, tanya'aghi ka lakèna, coba ka bâgiyân po-seppo tanya'aghi. Ghu ta' lakar olar nè mon cèthagghâ bungkol ta' mandhi. Iyâ, enjâ' maksod, abu, la torot ka. Abâ' la dinah ko' la ta' jemmor. Yâ, papanas bi'-dhibi'ân la yâ, ka' iyâ ngalèdhâ'ân. Wah, panas kadhibi' kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, la lè setengah jam lah. Mayu la kèkèt dhinang. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, èpaka' kanto kaulâ bân ajunan. "Fa innaha tudzakkirukumul akhirah." Apa nama kodhu è kobhurân? Mèsal kodhu sabâ' kanto ma'lè aromasa jhâ' kaulâ bân sampèyan nèka bhâkal matè, para rabu. Serrèng kaulâ madhâpa' satèyap pangajiyân, manossa nèka parlo conto. Mon adâ' contona ampo ta' dâpa' ka atèna. Mon la èberri' conto nga' nèka, nè abâ' nè pas dâpa' biyasa. Mon dâ' contona ta' bisa, Ka'. Padâ bi' rèng ajhuwâlân, ajhuwâlân obat, pas ajhuwâlân obat sampèyan nè. Obat penumbuh bulu. Umpama, umpama. Kèng sè ajhuwâl gundul. Masa' paju rèya? Ta' paju. Obat gemuk sehat, sè ajhuwâl kèpa'. Sapa sè mellèya? Orèng ngoca', "Iyâ mè' èjhuwâl, Lè', mè' ta' ontal dhibi'." Iyâ, mon nga' Kholil Yasin pas ajhuwâl obat, obat lempo rèng. Kèra-kèra mellèya orèng mon sè ajhuwâl? Ta' mellè. Arapa jhâ' sè ajhuwâl kèpa' ajhuwâl obat lempo dong? Ajhuwâl obat tel-ghâtel, sè ajhuwâl aghârghâr ta' ambu sakalè. Sapa andi' ana' kon, ibu kon, ibu, ibu? Hah? Oh, pottrana kèyaè itu ta' langkong kèyaè. Udah ma' teppa' ka pottrana kèyaè. Ontong pottrana kèyaè, bânnè pottrana kèyaè, bi' konto karè modâna kè. Duh, ta' langkong kèyaè nyoghu pottrana orèng biyasa kèyaè. Duh, mè' ta' èberri' bâcaan kanton nèng. Ana' kèyaè dâ' iyâ kok. Wè, la ghellâ' ana' apa nyangkakè na' dâ' remma, Bun. Enjâ', bebas, lora dâ' remma, Bun. Ento, mon bânnè lora, empes kèpessaghi bi' kok marè. Ta' langkong kèyaè nyoghu bânnè. Iyâ, na' la aghâlubuk, pan lapar, bukka' berkat aja dâggi'. Allah, la abi' tello bâddhâ, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. On. Dhâddhi, apa-napa mè' èpakon ka kobhurân, kaulâ bân ajunan tojjhuwânna ma'lè enga' matè. Sehingga acara mangkèn nèka èangghep sukses, para rabu. Acara nèka èangghep sukses. Oh, sukses, Kè. Ta' ojhân, iyâ jhâ' lakar nèmor. Sukses sè hadir rammè bu'-embu' entar kabbhi, bâi jhâ' sè acara maghântheng mangkèn. Rèpot, yâ, pamolèya pottrana kèyaè. Iyâ, na'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi acara mangkèn nèka sukses, perhatikan. Ponapa èokor dhâri polana sè entar rammè? Bhunten. Èokor dhâri polana para masyayikh, para ghuru rabu sadhâjâ? Bhunten. Èokor polana terrang? Bhunten. Napa tandhâna acara nèka sukses? Mon ajunan sè hadir mangkèn nè palèman pas aromasa. Iyâ, yâ, kèr-pèkkèr abâ' rè kèng loppa jhâ' matèya. Ya Allah, matèya. Matèya. Mon pas mèkkèr sanèka palèmanna sampèyan, berarti acara nèka mangkèn sukses para rabu. Kèng mon palèman dhi' kanto pagghun sampèyan, pagghun ta' aromasa jhâ' abâ' nèka matèya, sè lebur ma'siyat pagghun ma'siyat, sè sengka ibâdâ pagghun sengka ibâdâ. Kaulâ bân ajunan atè nèka pagghun lebur ka dhunnya sampè' ta' abhidhâ'aghi antara halal bân haram. Berarti acara nèka para rabu coma nyapora dhusa mangkèn tok, tapè tadâ' buwâna dalam jangka panjang. Jelas, Bu? Dhâddhi, mèn mon terro onènga suksesna bhunten. Sampèyan mangkèn sakanto nèka bâdâ hasèlla bhunten. Mon palèman dhi kanto sampèyan pas aromasa, "Ya Allah, matè, ya Allah." Kèr-pèkkèr manossa matè. Sè ghi' odi' manossa ngala' saojhângnga tor kadhâng ta' tao halal haram, ternyata matè. Nèka berarti sukses. Kè'-lakè' palèman dhi kanto kèdhi' kapan matè'è lampu sèng malem. "Ya Allah, pettengnga kobhurân, matè, matè, matè." Sè binè' pas ngoca', "Sè odi' jiyâ apana, Kang?" Bâh, HP-na lakèna odi'. Mandhâr bi' Allah, kalabân entar ka kanto para rabu, kaulâ bân ajunan aromasa jhâ' abâ' nèka padâ bhâkal sèdhâ kabbhi. Amin. Aromasa kaulâ bân ajunan jhâ' bhâkal abâli ka Allah. Amin. Mè' ètemmo jhâ' enga' ka matè. Dhâddhi kan pan molaè nèka dhâggi', mè' ètemmo antara kaulâ bân ajunan sè enga' ka matè bân sè ta' enga'. Mè' ètemmo jhâ' aromasa jhâ' matèya bân sè ta' aromasa. Orèng sè aromasa jhâ' matèya nèka andi' tello' buwâ, ca'èpon ulama. Mon abuwâ tello' nèka berarti aromasa jhâ' matèya. Kèng mon ta' abuwâ tello' nèka berarti ta' aromasa jhâ' matèya. Sèttong, an-nasyat fil ibadah. Orèng sè aromasa jhâ' abâ' matèya nèka ibâdâ pas èjâ-kajâ makè sengka. Sè biyasana ta' ngajhi marè abhâjâng, pas ngajhi. Sè biyasana ta' mènta sapora, pas maca istighfar. Sè biyasana sobbhu nèka jâgâ pokol 8, pas aobâ jâgâ kol 7. Ya kan lumayan lah. An-nasyat fil ibadah, bisa jâ-ngajâ ka ibâdâ. Nèka tandhâ orèng. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca', "Engko' jâ mon ka matè, Cong, ta' ghin paènga', Cong, bhânar ènga'." Kèng kabhâjâng ènthèng, haram ta' aromasa jhâ' matèya. Karna ca'èpon ulama, orèng sè enga' ka matèya, pastè buwâna an-nasyat fil ibadah, pastè bisa jâ-ngajâ, semangat ka ibâdâ. Bânnè ta' sengka makè Kholil Yasin, sengka bhâjâng. Ibâdâna kabbhi sengka. Huffatil jannah bil makarih. Lan-jhâlân ka sowarghâ nèka èlèng-alèngè kalabân parkara sè ta' èkacocoki napso. Ibâdâna sengka kabbhi. Bânnè karo sampèyan. Makè kèyaè ibâdâna sengka kabbhi. Ibâdâ sè senneng nèka karo sèttong. Abinè. Pola apa binè'è bhâi rèya? Bâ ma' la aghellâ' kandhâ ya binè. Apa tanggi? Lè mon sèttong nèka karo nèka ibâdâ sè bâk laèn. Oh, nèka senneng, nah. Orèng mon sè ampèr abhâjâng, èro abhâjâng polè ta' endâ', Ka'. Kèng orèng sè la marè abinè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sadhâjâ ka ibâdâ nèka sengka, tapè orèng sè aromasa jhâ' abâ' nèka matèya, pas bisa jâ-ngajâ, bisa jâ-ngajâ. Ngajhi sabellunna ta' ngajhi, pas ngajhi. Sè sabellunna ta' abhâjâng sonnat, pas abhâjâng sonnat. Berarti nèka aromasa jhâ' abâ' matè. Kèng mon ta' bisa jâ-ngajâ ka ibâdâ, berarti asli pagghun ta' aromasa jhâ' matèya. Nèka toraè marè. Tello' nèka tandhâna ghellâ'. Mon tello' nèka bâdâ buwâna dhâggi', tello' nèka bâdâ sampèyan, berarti sampèyan aromasa jhâ' matè. Kèng mon sè tello' nèka tadâ', haram ta' enga' ka matè. Makè lantar ka kobhurân, tadâ' buwâna berarti nèka. Nomer dua, at-ta'jil fit taubah. Kapan dusa langsung mènta sapora. Apa napa? Karna matè nèka lo' adântè' lagghu'. Dhâddhi kapan sala, "Ya Allah, Allah, astagfirullah." Mandhâr salamet, mandhâr ghi' atobhât sabellum matè, pan sala langsung, "Astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah." Kapan sala langsung, "Astagfirullah." Nèka berarti tandhâ bahwa nèka aromasa jhâ'. Sè nomer tello', qana'atul qalbi bima qasamahullah. Narèmana atè kalabân ri'-berri'na Allah. Èparèngè soghi ya ta' sombong. Ara jhâ' matè makè soghi, èkasombong. Jhâ' kapan matè ta' parlo dhunnyana. Èparèngè mèskèn, ya enjâ' ta' todus. Arapa? Jhâ' soghi pagghun tello lambâr. Mèskèn, ta' kèra abhângkang padâ tello lambâr kèya. Masa' polana mèskèn pas ta' alabunan ka kobhurân? Padâ. Mon la urusan bân matè nèka soghi mèskèn padâ, para rabu, tadâ' bhidhâna. Andi' jabatan, ta' andi' jabatan, padâ. Sè ustad bân sè ta' ustad padâ mon la matè, nè tadâ' bhidhâna, para rabu. Dhâddhi, tello' nèka buwâna. An-nasyat fil ibadah, at-ta'jil fit taubah, wa qana'atul qalbi bima qasamahullah. Mon sajân semangat ka ibadah, ka dhusa sajân tako', ridho kalabân paparèngnga Allah, ta' aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ, ta' ngangghuy panyakèt iri, padâ remma jhâ' rèngan Allah sabherri'. Bân soghi mèskèn padâ matèya. Kapan la matè, padâ tadâ' bhidhâna. Èngghi napa èngghi? Antara ènoman sè ghântheng bân sè ta' ghântheng ta' karo ègherrungan. Mon soghi bisa mellè Fanta, Extra Joss, ta' karo ghân kanto, mon la katabu' ghu ta' padâ. Sampèyan toman mangghi bâdâ orèng, mè' ta' akemmè, Ka'? Èman, Cong, marè ngènom Extra Joss tello', ghu. Padâ makè Extra Joss dhâddhi kemmè konèng kèya. Fanta mèra konèng kèya. Ta' la padâ. Napa bhidhâna antara roko' Marlboro bân roko' obat? Adâ' dâ' bhidhâna karo arghâna sè laèn, ènggi. Cang napso sè laèn, padâ. Marlboro èsomet dhâddhi kokos. Obat padâ. Masa' Marlboro polana ghân 45 panè somet pas dhâddhi gar-agar, dhi? Kan la padâ. Wah, iyâ makè lè, iyâ padâ kokos kèng rassana nyaman mon Marlboro. Saman-nyamana Marlboro marè èkennyot èsebbhu laghi kèya èbuwâng. Masa' Marlboro polana ghân 45 rassana nyaman, pan marè èkennyot pas èkaèl. Mè' ta' èbuwâng kokossa, Ka'? 45 rè, Cong. Ta' la padâ. Mala sè nyama roko' Marlboro nè mon èkennyot sambi asapèdaan, èkennyot du kalè karè ghâbussa. Bhender? Obat èghibâ asapèdaan. Abbhu, cokop kalem-malem, jhâng matè. Kennèng onḍi'i polè, kèdhi'. Dhâddhi, kalabân entar ka kobhurân nè, ghân mangkèn nè. Suksesna bhunten acara, ta' èokor kalabân rammèna orèng sè hadir, ta' èokor kalabân para kèyaè sè rabu, ta' èokor kalabân terrang ta' terrang. Sèttong, mon palèman dhi' kanto sampèyan paharomasa jhâ' abâ' matèya. Ibâdâ sajân semangat, ka dhusa sajân tako', ridho ka paparèngnga Allah. Ta' ghâ'-jâghâ'ân dhunnyana tatangghâ, ta' iri ka dhunnyana orèng, ya abâ' èberri' malarat paparèngnga Allah, soghi paparèngnga Allah. Berarti nèka acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon nèka tadâ' para rabu, berarti acara nèka tadâ' buwâna dalam jangka panjang. Ya coma mangkèn bâdâ faidana karena nyapora dhusa, tapè adâ' buwâna sè amanfaat dâ' kaulâ ajunan. Mandhâr bâdâ manfaatda. Amin, Allahumma. Bân mandhâr èparèngè bâlessan sadhâjâ. Amin. Nèka nomer sèttong. Nomer dua, Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer dua, anapa mè' parlo entar ka kobhurân? Karena ulama sè adhâbu bahwa ihda'us tsawab, ngèrèm ghânjhârân ta' dâpa' ka kobhurân, pendapat ulama yang menyatakan bahwa ngèrèm Yasin ta' dâpa', ngèrèm Fatihah ta' dâpa', tahlil ta' dâpa', itu kata ulama, sè ta' dâpa' nèka aslina mon ta' èbâca ka kobhurân, para rabu. Perhatikan. Masalah beda pendapat kan ta' napa, ta' ènggi, Ka'? Beda pendapat ta' napa, ya torè. Adhâbu dâpa' ta' dâpa', ya torè kasokan. Pon adhâbu dâpa', ya torè. Adhâbu ta' dâpa', ta' ponapa, jhâ' la pendapat. Ta' la bâdâ bân fikih. Ca'èpon Imam Syafi'i tamanco' najis, ca'èpon Imam Malik tamanco' soccè. Noro' sè kamma bhâi, sampèyan. Noro' sè najis, ya jhâ' semmaè tamanco'. Noro' soccè, la pas bâlâs lo. Abâ' ènggi kan saè. Abâ' kan ènggi. Bâca Imam Syafi'i kan mustaqdar setiap ghâlânon, setiap taèna hèwan nèka mustaqdar, parkara sè èkabâji'i najis. Ca'èpon Imam Syafi'i, taèna apa bhâi najis? Ca'èpon Imam Malik, "Ya enjâ', bânnè dâ' iyâ, tèngghu hèwanna ghâllu. Mon hèwanna ta' èkennèng kakan, bâru najis. Kocèng ta' èkennèng kakan, taèna kocèng najis. Tekkè' ta' èkennèng kakan, taèna tekkè' najis. Cekcek ta' èkennèng kakan, taèna cekcek najis. Ajâm kennèng kakan, tamancong padâ." Dhâddhi mon ghu-lagghu sampèyan nèka ajâmma ta' mèlo, tellorra tadâ', ya tamancong dhâddhâr. Lah, justru ka ghulâ bân sampèyan saè, pan pendapat sanèka saè, Ka'. Pan bâdâ, pan bhidhâ pendapat nèka justru saè ka ghulâ bân ajunan. Mangkana bhidhâ pendapat sè akar-katokar. Saè. Kaulâ tanya, sampèyan nèka noro' pendapat Imam Syafi'i? Sè tamanco' nèka kabbhi najis. Anèng bhândheng ta' èbuwâng taèna, bi'. Mon noro' Imam Syafi'i, bhândheng nèka najis taèna para rabu. Jhuko' cakalan, najis taèna. Jhuko' pèndhâng, najis. Ca'èpon Imam Syafi'i, taèna hèwan napa saos najis kabbhi. Dhâddhi mon noro' Imam Syafi'i sampèyan, bhândheng sè èghuring, bhândhengnga najis, bâjâna najis. Ontong bâdâ Imam Malik sè adhâbu bahwa mon hèwanna kennèng dhâ'âr, tamanco'eng, ontong bâdâ sè adhâbu sanèka. Èngghi mon ko' bhândheng ghi' kennèng jâ-kajâ buwâng, mon teppa' ka ko' kèndhu iyâ buwângnga dâ' remma taè. Mon pas andi' 5 kilo, samènggu sampèyan sè mèlè taèna kèndhu iyâ. Bân polè mon pas kèndhu iyâ buwâng taèna, apa sè èkakana? Jâ' kèndhu sè nyaman taèna èpaè' dhi'-dhiddhi' rowa. Ontong bâdâ bhidhâ pendapat, akhèrra ghulâ bân ajunan odi' nèka bisa noro' sè kamma sè cocok ka dân ghulâ bân ajunan ketika kondisi-kondisi tertentu. Maksoddhâ sanèka, Bu, kaulâ ngabâlâ tamanco' nèka soccè, bânnè onto' èghâbây dhân-bâdhân, bânnè, kèng dâlem keadaan tertentu sampèyan bisa noro' dhâggi'. Conto, sampèyan adhâddhâr tellor lèma', èceplo' kabbhi ka mangko'. Kapan karè sèttong, kapan èceplo' bân sendok, pas bâdâ taèna dhikko, lèng jâ noro' ka bâbâ. Kan bâdâ terkadhâng è kolèng tellor ampo bâdâ co'-tamanco', ngghi? Pan èceplo', pas ghâgghâr tamanco', jâ. Èbuwângnga kabbhi ka nèman jhâng la ennem tellor, rè. Dâ' remma carana? Jhelling, mon lakèna sampèyan ta' ngatèla', ngala' sendok, pas ghubbhuk dâ' iyâ tamanco', jiyâ. Massa' bâgi ka lakèna. Pas patadâ' tellor cèka' engko' kèng tempona bâu ka tellor sèdhâ. Kakan bi' lakèna kadhibi'. Pas lakèna atanya, "Mè' ngres-ngres bâdâ apa, Nèlè?" "Apa katombhâr ta' noro' ghellâ'?" Bâ' tèmbhâng èbuwâng ka nèman nèka. Ontong bâdâ Imam Malik sè adhâbu bahwa mon hèwanna kennèng dhâ'âr tamanco'ong. Jelas. Padâna bân atawaf. Mon noro' Imam Syafi'i para rabu, atawaf nèka saarè ta' kèra marè mèn atawaf. Kan kodhu andi' wudu mèn atawaf. Sementara è Ka'bah nèka mon èrojhâ' nyèddhing ka rèng binè' atawaf terro tawa orèng, mon ta' kèng ngabbher sampèyan dâi. Tao mon sè atawaf ngangghuy sapèdana Sifa sampèyan, Pan. Mongkèng ta' ngangghuy sapèdana Sifa, cang sapa sè lo' nyèddhinga, Ka'? Jhâ' makè ta' nyèddhing ka rèng binè', jhâng èseddhingaghi. Lebbi èjhelling pas ghântengnga engko' rè jhâ' bi' binè' èbudhâjâaghi rowa. Ha. Cang sapa sè lo' nyèddhing? Mon noro' Imam Syafi'i sampèyan, tolos ta' cang rèng Mekkah, cang rèng Sumenep, tolos ta' kèra dhâddhi. Ta' bisa pagghun. Apa tangghâ? Ta' bisa pagghun, pagghun bhâtal para rabu. Caket-seket, lakè' binè' apolong, pas ta' nyèddhing ka cang sapa. Tanang èjâgâ, soko. Lo' bisa pagghun nyèddhing, mala ghulâ 2024 toman èkèpè' bi' janda, Bu. Ongghuwân, Bu. Janda Bangladesh jor-ajor. Pas èkèpè' ghuli, Allah, è adâ' janda, è èrèng janda. Onga' ka adâ' teppa' ka bengkongnga ghulâ. Atolè ka èrèng loros ka pè'-kèpè'. Ya Allah, cang ghulâ, ghulâ sapora Pangèran, palèng sè ngapidato ampo nyarè janda, cang ghulâ kennèng bâlâ dinna' rè. Tako' ghulâ. Mangkana marè nèka ghulâ pas ambu apidato lo' toman nyarèyan janda. Mangkana ghulâ mangkèn nyarè parabân. Ontong Imam Abu Hanifah adhâbu bahwa orèng lakè' bân rèng binè' nyèddhing, mon ta' kalabân syahwat sè cè' rajâna nèka ta' bhâtal para rabu. Imam Malik adhâbu saka'dinto jhughân. Dhâddhi, sampèyan ketika atawaf, nang-tennang noro' Imam Abu Hanifah. Carana, èngghi kodhu satu qadhiyah, wudu'ung jhughân noro' Imam Abu Hanifah. Bânnè pas wudu'ung Imam Syafi'i bhâtalla Imam Abu Hanifah ta' ollè, berarti nèka talfik nyamana dhâggi' cang ulama fikih. Dhâddhi wudu'ung padâ noro' Imam Abu Hanifah. Napa bhidhâna Imam Syafi'i bân Imam Abu Hanifah? Manabi Imam Syafi'i è dhâlem awudu' nèka para rabu ollè tanang èsèram otabâ tanang ècangrep ka dhâlem aèng, ollè napa ta' ollè? Imam Abu Hanifah, mon tanang ècangrep ka aèng ta' ollè, kodhu aèng sè dâteng ka tanang. Dhâddhi kodhu sèram, sèttong nèka. Dhâddhi mon noro' Imam Abu Hanifah, wudu'ung kodhu noro' Imam Abu Hanifah. Aèng sè kodhu dâteng ka anggota wudu', sèttong. Nomer duwâ', cèthak nèka Imam Syafi'i tonju' èbâ' ka aèng, pas èsabâ' ka cèthak nèka ampon cokop. Untuk Imam Abu Hanifah para rabu, kodhu bâdâ, kenapa? Kodhu palèbâr, qadrun nasiyah. La pas langkong aman, pas becca'è kabbhi bi' empèyan. La mon la empèyan awudu' noro' Imam Abu Hanifah nèka empèyan, marèna bhâtalla noro' Imam Abu Hanifah, dan nyèddhing ka rèng binè' ta' bhâtal, akento' ta' apa-apa. Akemmè ta' apa-apa. Kèng mon ngonca' sampèyan bhâtal. Karna Imam Abu Hanifah nèka mon ngonca' sampè' èbâ' bhâtal. Mon loka sampè' aghili dârâ bhâtal. Tapè nèka pas sapakèt dhing Imam Abu Hanifah kabbhi, wudu'na Imam Abu Hanifah bhâtalla noro' Imam Abu Hanifah sanèka lho. Kulâ Mekkah dhi'-bâdhi'. Ghi sanèka nyaman kulâ tèdung, ta' bhâtal nyèddhing ka nè'-binè' ta' bhâtal. Dhâddhi ontong, bhidhâ pendapat nèka justru ontong saè. Otabâ noro' pendapatta Imam Malik padâ sampèyan. Imam Malik para rabu. Nèka bhidhâna neng masalah wudu' nèka dalkun, kodhu osso. Dhâddhi wudu' nèka ta' cokop èsèram, kodhu osso kabbhi sanèka. Nèka Imam Malik. Manabi Imam Abu Hanifah nèka rub'un, cèthak nèka, qadrun nasiyah. Manabi Imam Malik nèka pas kabbhi para rabu sanèka. Dhâddhi bhidhâ wudu'na bhidhâ lakar, bhâtalla ghi bhidhâ kèya. Mon Imam Syafi'i kan ringan wudu'na nèka, la dâ' remma'a bhâi. Mala Imam Syafi'i nèka para rabu. Awudu ngangghuy sendok candhengnga, essa Imam Syafi'i nèka. Essa. Sabâ', èngghi, ngala' sendok, sabâ' ka mokor la aghili nèka la pas oso, sè pentèng ampon sailanul ma' neng bhâsana fikih, sè pentèng aèng ampon aghili nèka la pas samar, sè pentèng pabecca kabbhi. Palèng ghâmpang, tapè bhâtalla ghâmpang ghi' Imam Syafi'i. Ontong bhidhâ pendapat para rabu. Dhâddhi padâ dalam permasalahan kakobhurân. Bâdâ sè adhâbu ngèrèm Fatihah dâpa', bâdâ sè adhâbu ta' dâpa'. Nèka ta' osa karuwet, ta' osa atokar marghâ nèka. Justru kalabân bhidhâ pendapat nèka saè. Empèyan kasokan atahlil, ya atorè noro' pendapat sè ollè. Empèyan palèng ngèrèng pendapat sè ta' dâpa', ya ta' osa atahlil neng è bungkona. Sè atahlil ollè berkat, pènta berkatta molèna, kan nyaman. Ta' osa katokar marghâna nèka. Dhâddhi ta' osa sesat, bid'ah, la, namanya sè endâ' sè kasokan, sè apendapat dâpa', mayu sala sè ini. Kèrèmè ghânjhârân. Sè adhâbu ta' dâpa', ya tèdung, kan la nyaman. Dhâddhi ketika ta' padâ pendapat nèka para rabu, justru odi' nèka pas lengkap. Jadi ketika ada perbedaan, perbedaan itu saling melengkapi antara yang satu dengan yang lain. Itulah kehidupan yang seharusnya kita jalani. Dhâddhi ketika ta' padâ bânnè moso, justru ta' padâ nèka masamporna kaulâ bân ajunan. Bagaikan pelangi-pelangi di atas sana. Bagaimana dia sempurna? Karena warnanya tidak beda, tapi disatukan dalam satu kesatuan, sehingga akan tampak kesempurnaan di pandangan mata. Dâ'iyâ. Nah, ta' osa akar-katokar. Paham, paham, ghi? Kasokan tahlil. Oh, bâdâ sè abhâjâng sobbhu akonot, bâdâ sè la akonot. Ampon noro' sè kamma bhâi empèyan. Akonot nèka bhendher, ta' akonot bhendher. Sè ta' bhendher sè lo' abhâjâng sobbhu rowa. Jhâringan sè abhâjâng atokar padâ sè abhâjâng, sè lo' abhâjâng ètorot. Èngghi kan ta' andi' lako nyamana nèka. Èngghi kan? Sè trawi 20 ètokarè, sè trawi 11 ètokarè, sè sabu-sabu èdina'aghi, nèka kan ta' andi' lako nyamana. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon pas padâ bhâghus atokar, sè ta' bhâghus ètorot, nèka kan nyamana ca'na rèng Morompeng nèka, mowang tompeng mèlè butèr. Sè tompeng èbuwâng, sè butèr èpèlè, tèghâl torè kaulâ bân ajunan. Sè pentèng bâdâ ghuruna, sè pentèng bânnè dâlem permasalahan napa? Akidah. Sè pentèng bânnè dâlem permasalahan Qur'an bân hadis, dan bânnè dâlem permasalahan ilmu. Kèng mon bâdâ sè ngoca' bhâjâng ta' wajib, tok-tok kambuli cèthagghâ. Mon kaulâ dâ-padâ abhâjâng, kaulâ dhâbu ya atorè. Bâ' makè abhâjâng è Mekkah. È Mekkah abhâjâng nèka kan ta' padâ. Coba sampèyan masih Mekkah, ta'? Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah, adâ' bismillahna para rabu. Apa napa? Madhâbbhâ bânnè Imam Syafi'i. Karena kasarnya rata-rata Imam Malik. Dhâddhi adâ' bismillahna. Iyâ bâdâ sè maca pakènè'. Berarti nèka noro' pendapatta Imam Ahmad ibn Hanbal. Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Imam Syafi'i, kajâ kabbhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Ya, atorè noro' pendapat sè ka'dimma saos. Lah, dalam permasalahan entar ka kobhurân, sè nomer dua, ketika bâdâ ulama adhâbu bahwa ngèrèm ghânjhârân nèka ta' dâpa', para rabu. Ngèrèm Yasin ta' dâpa', ngèrèm Fatihah ta' dâpa'. Nèka èjâwâb bi' ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè adhâbu ta' dâpa' nèka mon ta' èbâca ka kobhurân. Mon èbâca ka kobhurân nèka, ulama nèka sepakat sadhâjâ sè èbâca nèka bhâkal dâpa'. Mangkana mangkèn parlo entar ka kobhurân. Mon èbâca ka kobhurân pastè dâpa'. Apa napa? Perhatikan. Bâdâ sèttong hadis. Ghustè Kanjeng Nabi nèka marra bi qabraini bil Madinah. Kanjeng Nabi nèka toman lèbât duwâ' kobhurân è Madinah. Yu'adzdzabani. Duwâ' kobhurân nèka tempona èsèksa. Sèttong ghârâ-ghârâ la yastabri bi bauli. Akemmè ta' bersè. Èsèksa è lem kobhur ghârâ-ghârâ akemmè lo' bersè. Mon è Morompeng tadâ'. Mon ka tèmor sakalè, nolè nemmo ghulâ. Ghulâ sè ngamobilan pas bâdâ trek ambu pèngghir jhâlân. Sopèrra toron pas nyelkèt ka ban budi. Jheng-manjheng nyangghu napa bi' ghulâ pas ngokos ebbanna coba. Jhâ' ro'-noro' kakè, Bu. Mau tahu aja urusan cowok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong ghârâ-ghârâ akemmè ta' bersè, èsèksa è lem kobhur. Sè nomer dua, yamsyi bin namimah. Lebur du-ngaddhuwân orèng. Du-ngaddhu. Mon bâdâ rèng andi' masalah bânnè èlep-cellep pas èkoca', "Iyâ kèng teppa' ka kakè sabbhâr, Ka'. Mon teppa' ka engko' padâ tapok è pasar," gitu. Bâdâ, bâdâ sè dâ'. Nah, jiyâ. Ajâ nyamana ghi' lo' matè la dhâddhi jhârângkong kaadâ', jiyâ. Ajâ nyamana yamsyi bin namimah. Dung-addung. Jhân èpajhubâ'. Dhâddhi orèng andi' masalah bânnè jhân ècellebbhi sajân. Yâ kèng kakè, Lè'. Adhu, mon engko', Lè', apa napa, Lè', pas sampè' dâ' iyâ, Lè'. Ghân cat-catan bi' ko' bhântèngngaghi bân PHP. Lè', ta' ollè dâ' iyâ, Bu. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' sossa kabâlâ, yâ dinah pasabbhâr, Lè'. Jhâ' la rèng lakè' ta' la biyasa abinè duwâ', abinè tello'. Engko'. Ajiyâ jhâ' mon èbâlâi pahahu-hahu kakè, yu. Dhâddhi, ngadâ-adâ. La molèya kaadâ' kakè, yu. Ma' dâ' iyâ ka engko'. Dhâddhi lep-cellep bi' rowa, sabbhâr, Lè'. Kakè jiyâ budiyân apa jungan emmas, yâ, sè dâi. Engko' kèng polana tang lakè matè, Lè'. Jhâ' odi'â bi' ko' la sora dibinè, Lè'. Dâ' iyâ rowa, yu. Iyâ, jhâ' lakèna matè, mè' ta' ngoca' dâ' iyâ. Adhu, mon sè odi' mè' rèng dinna', jhâ' makè tang binè ta' èdhi' èberri'i kètab. Binè ghulâ ta' èdhi', mè' binèna sampèyan. Ambi ghulâ patabâri, pajung emmas, Lè', apa jhâuna dâun jhâtè, ko'. Jhâ' kopang ko' cermet, rèya. Ta' èdhi' lo' bisa. Apa jhâuna dâun jhâtè. Bi' ghulâ kabâlâ, jhâ' la dâun jhâtè bân emmas ghu ta' laèn, Lè'. Enjâ' dinah bân polè sowarghâ ghu kèra ojhân makè ta' apajungan, ta' apa-apa, èkowa ka ghulâ. Yâ, adâ' ta' tao sè ngoca'a polè, ghun. Apa? Abang ghi' ghulâ nèka sè apidato mon kalowar, jhâ' mon è roma ta' èkèdingngaghi apidato. Adâ' ta' èdhi'. Mon kanto kan tega ngonjhâng, tega hadir kabbhi. È roma jhâ' ta' èding-kèdingngaghi, makè bâlâ pajung emmas enjâ' la torot dinah. Mon terrossaghi pèro jhâ' ènger ko'. Ambu ka jhâ' ènger kaè ko'. Ta' mandhi. Padahal la gratis è roma. Allah, jhâ' ta' gratis bhâi dinna'. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka lèbât è duwâ' kobhurân para rabu. Ternyata kobhurân nèka patè pon èsèksa. Kanjeng Nabi pas makon sahabat ngala' pappana korma. Jhâ' sè kèng kanto pappana nyèyor. Pas èsèbâ' duwâ', pas bi' Kanjeng Nabi ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Sè matè nèka bi' Allah èparèngan sèksana salama pappana korma nèka ghi' ta' kerrèng. Apa napa? "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Karna sè bâdâ è bhumè bân sè bâdâ è langngè' maca tasbih ka Allah. Jhâghung nè maca tasbih ka Allah, rebbhâ nè maca tasbih ka Allah, bonsai nè maca tasbih ka Allah. La ketika èsèbâ' è attassa kobhurân, maca tasbih è attassa kobhurân. Gara-gara maca tasbih è attassa kobhurân, sè è alam kobhur nèka para rabu errohna bi' Allah èparèngan mon èsèksa gara-gara tasbihna ka'-bhungka'an sè bâdâ è attassa nèka. Pas dhâbuna ulama, "Idza kanal mayyit yantafi'u bi tasbihatin nabat, fabil qiraati aula." Mon rebbhâ maca tasbih bhâkal sè è alam kobhur nèka amanfaat, napa-napa polè pas orèng kong-nèngkong maca Yasin pas ta' dâpa'a ka sè matè. Jhâ' dhing rebbhâ bhâi dâpa', napa-napa polè dhing orèng pas ta' dâpa'. Jelas? Makana ca'èpon ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, rebbhâ mon bâdâ è attassa kobhurân nèka haram mon èdhâbu. Kembhâng bâdâ è attassa kobhurân, haram ta' ollè èghuli para rabu. Karna nèka maca tasbih. Makana, mon è kottha nèka polana adâ' rebbhâ, kapan maso'a ka sè bâdâ rèng ajhuwâl kembhâng, kembhâng pandân, aramè kembhâng pandân, abit sè èlobâ pas bâuna ro'om. Salama kembhâng pandân bân kembhâng ka sè ghi' ta' kerrèng, maca tasbih è attassa kobhurân. Gara-gara tasbih ka'dinto, sè è alam kobhur ka'dinto amanfaat kalabân tasbihna kembhâng nèka. Makana orèng kona mon nyalasè, orèng mon rompeng nèka lambâ' mon nyalasè, sabellum molè kassa para rabu pas mothèk kaju ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Salama ghi' ta' kerrèng, kassa maca tasbih. Mangkèn ta' bisa taccekkaghi, jhâ' è keramik di attas. Oh, ta' pènten, bâdâ lobângnga di attas. Maka kobhurân nèka jhâ' sampè' ghundhul, jhâ' sampè' ghundhul di attasna. Tamennè. Bhâng-kembhângan, lang-lalangan, berri'i rebbhâ bhâng-kembhângan, ta' ponapa. Kor jhâ' jâ-rajâ paètemmènè nyèyor dhâggi' bi' emma. Jelas, jelas, ghi. Dhâddhi ca'èpon ulama, mon rebbhâ bhâi maca tasbih, ka sè matè amanfaat. Pas orèng maca Fatihah ka kobhurân pas ta' dâ'. Kan ta' maso' akal. Mangkana, ketika ada yang menyatakan Fatihah nèka ta' dâpa', Yasin ta' dâpa', nèka mon ta' èntarè ka kobhurân, mon èntarè ka kobhurân adâ' ta' dâpa', no' jhâbâr no'. Jelas, jelas. Jelas? Ta' osa wet-ruwet, la nèndhâ Gus Dur marè. Gus Dur toman ètanya'aghi, kan Gus Dur nèka kan ketua NU dhimèn. Ketika dhâddhi ketua NU ètanya'aghi, "Gus, NU itu kok baca Yasin dikirimkan ke orang mati? Dâpa' Yasin kèrèm ka rèng matè?" Jâwâb Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo, Gus?" "Engko' ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli." Jadi, ma' bâdâ Yasin direktur. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan ka'dinto nèka mè' entar ka kobhurân para rabu. Ana mè' ta' sèbâ è masjid bhâi, malè tao sa'atè robbhân. Corong ngampong dhing masjid ta' ghina biaya polè. Ana mè' bâ' kanto mè' parlo ka kobhurân, sèttong. Ma'lè aromasa jhâ' matè, yâ. Ngatèla' ka kobhurân, yâ. "Ya Allah, matè, yâ, abâ'." Akhèrra pas abuwâ tello'. Sè nomer duwâ', sè èbâca ma'lè dâpa' kabbhi kanto nèka. Molaè entar ghi' kanto nèka adâ' ta' dâpa'. Ta' ghin hosos mon kanto nèka. Sè ghin hosos mon dhi bengkona, molaè entar attas kobhurânna ta' osa khusus, ta' osa khususon mon attas kobhurân. Sè khususon jâ mon dhi compo', tako' sala alamat sè èterraghi khususon. Molaè ka attas kobhurân ta' osa khosos, dâpa', cangghi' buru no', jhâbâr no'. Nyono' molaè attas kobhurân. Yâ, apana polè pas ghi' èhosos, jhung nyono'an. Cè' sabâ' bâriyâ bhâi nyono', apana polè èsothok, yâ. Bâh, maksodda sè maca Yasin. Sè bân, aduh. Ko' pas arjhâng molaè ceramah dâ' iyâ, nèng. Pon, paham, ngghi? Torè, pas tutup bân sholawat. Ma'lè. Sajjhâm, Bu, kuning dhâng-ghâdhâng ko', Bu. Iyâ, ko' orang ngonjhâng dhibi'. Heh, bâ' enga' tang binè kakè. Ngoca' korang tok. Torè, sholawat reng-sareng, ngghi. Ma'lè bâdâ tekka hajhât, sè sèdhâ nèka salamet kabbhi mangkèn, mon. Sè odi' ma'lè tekka hajhât, ternyata sah tekka hajhât nèka. Ca'èpon ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsira, fa innallaha ya'tika bil faraj." Mon terro tekka hajhât, sholawat. Torè sholawat reng-sareng, pas molè marèna areng-bhâreng kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Torè, asareng. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Salatullah salam dawam 'alan nabi khairil mursalin. Salatullah salamullah dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabâlâ'ân Satarètanan, kèng nyoprè rahmat dhâri Pangèran, tor ngarep syafaat dhâri ajunan. Shalat, salam, dawam 'ala nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'ala nabi khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. È sowarghâ neng-sennengngan. Amin. Ngolatè dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Shalat, salam, dawam 'ala nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'ala nabi khairi syafi'ina. Allahumma shalli 'ala Sayyidina Muhammad. Sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè ngèrèna mandhâr èparèngè bâlessan kabhâghusân dhunnya akhèrat. Sadhâjâ sè entar mandhâr èpalanjhâng omor sè barokah. Mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè bhâjjhrâ. Ta' sèdhâ kacobâli adhingghâl na' poto solihin solihat. Ta' sèdhâ kacobâli husnul khotimah. Bân samoghâ acara nèka bâdâ buwâna. Amin. Sapora, sambi aghâjâ' bhâghellâ' tèngghi, Bu. Ghi, jhâ' sanèka pangajiân mangkèn, ta' èghâjâ'i tako' èdina'aghi tèdung ghulâ. Dhâddhi nyo'on sapora, sanaos sambi aghâjâ' sè bâdâ pa' mandhâr bâdâ'â manfaat. "Wa kama farrahtana fi hadzihid dunya, fafarrihna fil akhirah," ya Allah. Akadhiyâ apolong bhunga aghellâ'ân kadhi mangkèn, mandhâr pagghuna apolong aghellâ'ân è sowarghâ areng-bhâreng budiyân. Mandhâr atemmowa sowarghâ polè budiyân. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Demikian sekilas info. Ini termasuk borongan zaman ini. Langsung terima kunci tuan rumah berarti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم. اللهم اغفر لأهل القبور من مقبرة Morrompeng. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تحرمنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وادخلهم الجنة. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا فداء لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، وبراء لهم من النيران. وسلاما لهم من النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا والمسلمين بالنبي خير الأنام وبأم المؤمنين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.